IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agarop 2,500 gasot ti agdama nga eskolar iti probinsya, baboan ti programa ti Provincial Education Office. Inbatad ni Dr. Maria Delilah F. Adriatico, Special Operation Officer 4 iti Provincial Education Office. Karaman dito iti junior kan senior high school, college kan postgraduate, kas kumay ti Juris Doctor kan College of Medicine. Kinunana, kaaduan karagitoy kada iti agad-adal iti kolehiyo, iti agduduma a kurso agsipod, ta iso iti maysa karagiti matutukan ang matulungan. Inay na, dagiti upat ni scholar ti College of Medicine, kat manamnama nga agtrabaho diti probinsya kan addan iti ospital, apaka-deployanda. Malaksid karagitoy, ma-hire pa, dagiti nakapasa iti civil engineering, when iti civil engineer ang nagbalina nga kas scholar iti probinsya. Anong nakit mahayardan. Tigidyo upat na scholars tayo nga nakapasa lately. Ket may deploy da ita Grasma, J. Vintar District Hospital, Ken Marcos District Hospital. So, madamo urayan laeng iti pan nakapirma iti appointment da, yung na i-designated no ayan na iti hospital na mapananda. Karaman, digitay duwa nga civil engineers, ay upat na civil engineers nga scholars tayo nga nakapasa, i-hire tayo pa iso. Data TA, mention pa tayo ni attorney nga since tinulungan tayo met, dagiti na estudyante, ket siyempre maayatan tayo met nga agrender da met iti tulong para iti probinsya, hanlain para iti sarili dati pamilya, dano dikit di para met iti buong probinsya ti May nakikitira ito'y manamnama nga umadupay ti bilang dagiti scholar ti probinsya kalpasan na maamendaran ti nasao a programa. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.